Purple sky, let that night come with peace. Anywhere you wanna be. Anywhere you wanna be. Yeah, yeah. Hold up your sign, though. They ain't count on it. They ain't count on it. They ain't count on it. Show what you gon' do. They don't want on it. They don't want on it. They don't want on it. Rush. Pick up, I know to be right on. Yeah. 'Cause no one really cares. Don't look back, I'll keep your eyes on. Long ago. Doesn't matter what it gon' cost. Never gave a shit. Real soul. Let it take a hit. Hey. Who's getting high on emotion? Look around. People fight all their life for some peace. Yeah. Look around. Fancy cars and the smiles of the ocean. Purple sky, let that night come with peace. Anywhere you wanna be. Anywhere you wanna be. Yeah. Hold up your sign, though. They ain't count on it. They ain't count on it. They ain't count on it. Show what you gon' do. They don't want on it. They don't want on it. They don't want on it. Rush. Take off. Rush at the rush. Take off. Rush at the rush. Rush. Take off. Rush at the rush. When you feel it's hopeless, when you think that you've lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. All you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. All you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and clear my throat. We rise up from the dust and clear my throat. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. All you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. All you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and clear my throat. We rise up from the dust. Tay. Flash. Mana ni flash tu? Yay, daghan na eh. Flashing. Balin to diri. Tara. Lock. I'm blind. To the. Na short. Nakaluna ko, 4.
Short the gun. Tuha, short. Na, last na third. Ay. Nagos. Tight. Exercise. Pressure ba, pressure. Exercise. Oo. Na short, Pressure. To be. Uy, padung na ako, Ryle. Alright. Oh, Na city. Po sila. Taot tayo. Nice. patron na ako like. Yatay. Well na. Oh, Alright. Kuyawan ang taning Ryle. Hindi gihuwat nga masud ang usa ko sa hurdle yan ko sa masud ang uwa. Di, ya gitu luba. di para makaplato gaga. Ito kabaw sa una ni Ryle good kaning mga master's degrees ba. Yay. Emida? Nisunod kong Ryle kay tanaw tas movement ni Ryle. Kaya ta close, gikoy niya ako AK. Low na ang shorting ka ng minus 61 to. Okay. Minus 91 na dyan do. Loko yata. Gana dyan do. Bro, kayata ni Tigawas magbomba. Makato. Duha no napatay. Sayang. Napatay ka tayo. Duha no napatay. Awag ibadlong pugong Clyde. Nawa kong focus. Piste. Atay. Puro takto. Salibas. Nasa Sorry, tayo boss. ko ha. Usa sa LTG kan. Sa anon. Susuro tatong tulo tayo. Salibas. Diyan ka doon. Eh, Gawas. timing. Ay, mingaw sa. Mingaw lang sa ko. Dito lana man ang mga benda doon. Pakulata man. So good. Kita ka ng mga FPJ. Flash ko long, be. Flash na ako. Hot da ha. Yeah. Shoot! Tulo na kabuk. Upat kabuk. Wala. Char. Tayo doon lang. Carbon. Char. Nice, tight. May kwan, barrels. Ayan dyan do. Pakapan ako mid. Na may smoke. Wala. Try. Boy. Rotate ha? May shot balik sa short. Pulay ka Yeah. ba yun ako crosshair? Iluyo ka? Nice shot. Hala, di yung maigo. Kakaya. Tatubusa. Hindi na ko sabaw. Kada ko bang high ano. Kailan kung nasa kang dinawaan eh. Ay, Ikot ah. Mura Ikaw lang tayo. nakautang og kwandol. Nakautang og kinabuhi. Ganyan, nadaog mo na. Lubong Pilipinas. Kapas to. Oo, kay Ryle. Pero daog yun. Oh, dog. Doa ka book B. Sagpi. Moras na. Smoke ka ng tunnel. kabawan na sila yung phone nata dito eh. Dyan do, bambe ka dyan do ha. Okay ra dul nas Ryle. Ano push long. Nice. Short. Ay dyan do. One in push, upper tuns. Nasa upper tuns. Low, minus 44. Piskot. Lo, ni atras. Flashing. Grabe na flash. Ay, Likod. Kakaya. Hala eh. iwan nun mato dun. Sige. Kira ni Bob. Okay ra ko dul. Eh, zero pamalis Clyde. Okay ra day.
Zero pa ko doon. Sila kayo doon. Lagot niya ni Ryle. Nood ta. Yay. Last ko Balik na. sila, long ka dyan. Ah, sige doon. Nakagid Ryle. Biskot eh. Di maulo ang buang. Bisa ka ko kumukrouch dahil da. Okay. Yay. Gay. Puta. Gila na mo. Lalo. Likod ninyo, promise. Draw, dry. T-spawn. Ay, ayaw, Bob. Nice ka dul. Ang isa kay middle. Bantay, LT, Bob. Okay, kuha ka back. Sudlon. Film 1 1B. sensitivity. Clyde film sensitivity. 2.3. Huwag ko DPI good. Oo. Unsa man eh? Ako sad. Nay sud sabi. Na. May 1B. Nag-stack na sila B. Pwede natin ka mato A tingali. Oh, madapa. Dungugan na. Puta na. Ibalik rin. I-save Gila, na save lang. Gan. Yawo pa jud ma. Sak. Dapat na dul. Dapat. I-plant para natin cover the next one. Sige. Plantan. Wala. Plant. Dry. Check shot ha. Tara eh. Ay. Kaya dul. Gitong Nice aim. try dul. Okay na to. Nakaka-og siya. Na siya. Daan sa daan po. Gilang. Dul. Plant dito. Luruas lubot buang. SG. Galil lang ta. Galil for the win. Kasi maka-flash lang. Ako Ayan dul. ako. One, two, three, go. Flash na. Dokabok beating. Lo. Okay. Push up. Agay. Sorte. Again. Di ko kabante, di ko atras. Atras nandun. Go boy. Ah, Time shadow to. Nadia din. Okay ko. taguan. Nasa. Taro. Ngita sila sa ako. Bob, flash yun ako, Bob. Long. Iyan ako. Lah, sorry. Back. Nani lang bam. Nani lang bam. May upper mid. Nani lang bam. Go, short. Ugay. Push lamid. Ate Nice ka, bugo ito nga spot eh. Sa man to patsuyo yun siya. Two mid ah. Nice short o kuhan. Patay na city. Nice short. Plant dapat. Tara eh. Ay, kwan. Long, No. nading tong long. Flash. Na-flash. Ang long ba? Ikaw hindi. Ang long. Low na na. Long lang. Long. Doon na Bob. Dolo na. Nice Okay, one. short. Low na na. After.
Last guy short. Ato, Bob. Last guy, Wait, Bob. Magkuhan ako, watch ako long kay for long. Tara. Tara. Agay awa. Sige lang. Nice one. ka. May gani. What's yan eh? Nice. Nice hug you shit. Yeah. Yawa. Siya may bulan. Yung butang niya. One mid. Dua ka book. B. Nice. 1B na lang. Di, what? Then push. Ipok sa mid, minus 81. Lower tansa. Kero, natin mo bomb. Ay, uday. Wala man, mingaw man dul. Wait ah. Sige lang ako itanaw dara. Ala, yawa. Hindi so nga reload may apa. Nice. Ay, giatek. Oo lagi, sakto lagi. Ryle. Kanang- Doon magsud para makatrade mo. Wala man. Gilang, last guy. Ang mid. Low na kayo ng mid, minus 81. Clear B. Yugi ko ba? Try. Clear B. Nice. Nice. Out na dul, pada dul. Wait lang. Nani sa A. Oo, pwede. Patay. Either long na. Kinsa man ato yang ipsingin lag hacks. Si Ryle. Diyan do. Bugo, klaro. Ito nag-defuse niya. Nagtalikod siya. Ito, guro Safe siya lang. di madunggan o mo defuse. Boom guru siya kan kay tragabot ba yan. Car. Sa yang pasin. Patiyak lang. Nice. Nice. Wala, import. Kita dyan daw. Dua ka buka. Ha? Double off. Tara, Bob. Layo, sa mo, Bob. Adra day. Galil, pagigilis. Ay. Palitan ka. Ala, no. Love you, Amo. Ato mo da. Dua ka book B. Diyan do paliw ko bumba. Bye. Sige, dul. Shot. Tabangin shot. Yung kalabang dari. Lamit. Nice short. Nice. Yawa. Lower tank. Nadre. Wate. Asa? Nasa left side. Dog, nasa dog. Niyata siya wala. Marag Na, nasa left side. Naikar na po yun. Smoke KB? Pwede tayo tayo makato eh. Gidaw. Pantay dia dul. Nadre. Mo smoke ko sa mid to BB. Mo smoke ko sa mid. Mid. Low na Low. ka na. Minus 99. Ugo, Pistol dol. Low na kayo na. Nice. Smoke MB. Mautan ako ya. Wait lang. Ako na. Offer ko. Tara. Baksa. Wala, nilag. Pag-get eh. Nilag, manoon. Purple King. Lami nga sa rason eh. Lami nga sa rason. Yan lagi si Gak, pre. We report Steam account. Wuller. Wuller. Padrap ko dol. Your nakahinga ba track yun? AK. Ako yung drop. Restukan, tanah dul. I'm better. Okay. Nirush sila dre.
Better people don't complain. Bantay mo, LT, kaya di ko kita dahil. Napay sa dre. Napay sa dre. Nadra. Tabang. Ay, gunit pa yung bomba. Na kaya. Doon kita. Gunit pa yung bomba. Sorry. Ayoko na bait. Nay, gawas na. Napay sa. Nice. Pwede mo ka-push B. Nanamagin mo sa B. Boy, nasa. Natin. Sasa. Window. Side. Last guy na site. Wala. Wala. Wala to siya. Napa to sa entrance bro. Nothing better than your shit. Ni throw na yung bawang. To sniper. Lagos tas buwang eh. Starter ko eh. Lain na eh. Nai-off there, Dol. Nga, ako bitaw itong bilin ito. Ay, nice skin niya. At bang nyo ay? Ay lang. Katong napanitan ako. Hadis pa na. Mga Pinoy, raman sana. Pinoy burka. Pinoy? Pinoy na, mga Pinoy na. We will drive them from our lands. Flashback. Rush ka pa sila. Throwing flashback. Rush ka pa sila. Ay wala, ni flash na. Care, may rush na. Box sa tabi. Grenade. Long, watch lang long, Ryle. Care, Bob, care. I'm throwing a flashback. Clear and short. Ay, na, footsteps. Isa ka smoke na eh. Ako. Nasa mid doors. Nasa main doors. Footsteps, I'm mid door. throwing smoke. Smoke. Push tayo. Flashing side. Throwing fire. Clear man, clear. High shot. Nasa star. Ay. Oh, kuhan. Bisti, nagkuha na ko mouse. Yata yung hinay. Nasa car, Dol. Scar. Hinay ako mouse. Hinay kaya ako mouse. Sorry. Guba. Tay. Ay. Nice try. Saan ni? Tarong ka sana, post. Post sabi. Ang input ba input? Pasok, Okay lang. pasok. Ayun lang. Pas. Sige lang. Kita stopan ta na sila. Ayun, sabag. Nilaga mo ang full hack, boss. Okay, hacking time. Luya sa account na rin dyan doy. Long. Okay ra na ron. Side check ko na. I-mute chat niya. Pwede naman yun. I-mute yung chat. Pwede naman. Chat nila tanan ba? Ayo, okay ra na Dol. Oh, ang abay pa lang. One flash ko. Ganda ba? Ay, pagit na sa. Wako papalit flash Dol. Long. Long. Nay, napagi drop. Ichang flash na ko bis. Recharging Isa na red. arma sa
Ka-flash ko. Flashback. Laban na. Wala mid. Tara dulay. Wala. Auto shot di atay. Auto shot ka na. Auto sniper. Throwing a flashback. Nara sara. Tara. Napababa. Nice. Atras na, dol. Hey, sorry. Nice. Naando sa A. Masa eh. Guys, bantay sa kwan. Anang. Ang isa Asa? nasa low. Kapit ba ka ng... Oh, Gus. Ghost. Nice. Last guy. Dungan ta, dol. Short. Nice one, bro. Nice dude. Off. Banga na nila. Sa laing. Aron mo magduwa. Tarong without a dol niya ila man tak terstukan dol. Di siya na maayo dol. Oo, baka na eh. Decoy is out. Ay ako diba. Magbantay ko diri slow nga. Kaya wala ka rin. Nasa kwan. Nasa car. Ako. Ay, naka- Tabangin. Clear na. Tabangin. Taba. Tara ay. Asa rapid. Asa rapid. Patay na. Lord. Patay na. Plant na. Wala, may tao mid. Planting for tunnels ko. I-hold ang tunnels. Okay, Vlad, okay. Diri, ikaw lang, Ting B. Piso na ko life. Nakos gawas. Ay, auto. Hila. Ako ba? Yey. Ano to? May upo ko ano? Nakoy off. Grabe to. Sudlon ta ng buwang. Cargo ron. Yey, piste na start eh. Nag-discarded. Kegan. Okay, shit. Dagan na gura na niya kwarta ko. Sige mag-ikan. Balik style. Sana all. Sarap ng pag. Come on, let's go. Throwing a flashback. Tag 1B. I'm throwing a grenade. Smoke. Gipo sa mid. Wak na. Throwing fire. Tanawan ra. Ayaw lang. Hindi po siya Ako lang mid. tanaw, bro. Long. Hold ta sa long B. Nagtanaw ako long. Tanaw lang middle. Mid na. Good. Agad siya. Ako. Ayo dol. Ni pick ra ko. Smoke pa man. Saan daw? Kuya na to rin pick. Clyde, effective ba rin? Katog. Nice. Feel ako mag-short na. Tara dol. Nice one dol. Napayasa. Ay. Nice one dol. Last guy mid, nadal. Tura. Ano kung ganahan ninyo? Ka-drop ko. Igbay dyan daw, igbay. Palit ko, be. Palit ako, be. Palit. Si Hazel palit ni Madol. Hindi ko niya ma-afford, dol. Go. Grabe nga doy. To B. Flashing B. One more flash. Flashback. Ako po. Taray. Patay. Boss ka B. Boss daw, bot. Throwing a flashback. 2 mid niya, 1 mid. Patay na ka rin. Ay, sa kamatay rin.
Short. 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 Nani out. Nani out. Push ng B. Ari, Push B. Clear B. Dali dol. Burn. Yee. Nana ko dul. Ari na kayo. Kaya ata sa buo. Kaya ta, likod. Na-flank na ta. Hala. LT. Allah, gayag na. Patay na. Nice one. Cheater ba yun? Sabay ko dul. Shit. Na-interest to sila dol. Akong gi-mute para kuan. Di ko madutlan ba. Ako rin mo touch talk pero di sila maka-touch talk ako. Bright. Sakto sir. Pero okay ra dul. Para di ko Balik-balik ra madutlan na ba. istorya dul. Para ako rin malingaw ka ng kuan ba. Touch talk. Let's go. Hold lang mo mid. 1 mid. 2 mid. Padong short. 2 short. Nipo siya mid. Banday lang short. Ay, Dol, ato lang short dol. Rustic 9. Wala kaya ata. Rush check na yun, Jun. Ana city. Drop city. Fair green. Right side. Corner. Ano na. Dili, anawa to good. Not one. Okay, awa ko. Ang bala. Push dyan do. Push. Tabang eh. Nahina lang. Awa Nasa- na yun na ko. City. Di kay go. Banga na sila. Banga man sila. Di sila kay go sa. Lubawon ka dul. Yes, sir. Yes, sa may po ko nagbiya to da. Layat daw sa mid daw niya mo pick ko. Gigi. Layat ba? Si... Bob. On na. Si yellow lang. Na. Nasa short. Nada, Bob. Flash lang. Na short aghan. Nice ka. Nice ka dul. Nindot lagi to Ryle. At tong combo Ryle. Bina, sa clear B eh. Top mid. Look, ayaw tang video eh. Na top mid. Kami. Nato sa LT. Naigo. Low na to no. Low na kayo na. Left side. Reload lang. Scott. Kuwang si. Save na dol. Save na. Ay. Di mo ka mami. Dil, patay gyapon ko to dul. Kinagsunod. Eh bro, hindi na madagan mag-reload. Sa... Ikaw sa... Ikaw sa ko. Grenades no. Roger that. Laying down smoke. Throwing fire. Push sila mid. Mid control sila. Ikuha na nang long. Ninggaw sa long ting. Na SG ang buwang. Lo. Nana short. Push sila Ryle. Throwing flashbang. Hit. Nasa mid doors. Flashbang. Iyay, Bob. Ang Right wala side mo din. ba? Naskar, Bob. Car isa. Napas ka sa babo. Pera dul. Pantay mo kung kimin ho dol. Hacker na ko dol. Hacker na ko. Chillan. Bakit ah? Tuwan to ba? Let's go, people.
B ha? Recommendation. Napaisa. Nanagin Napang topper. La, clear on B ha? Nice kabab. Tabangi ang BB. Hold lang ang mid. Throwing flashbang. Musod. Laying down smoke. Pero Wala ba ko ako? aron ako HT dul. Obe, una tanong short. Tabangi lang ang CTB. Hold lang short. Sige tra. Sige lang ako sure. Ako lang. Lala. Nagtanong kami. May footprints long. Hold lang. Panikamutan na. Patay ko. Long na long. Padaw na sila long. Hit na. Dul, open ka di dyan do. Long na long. Smoke dul, nice Ano mo smoke. dyan do? Smoke. Dali, kuha na. Right side mo dul. May sok na. Kilid sa smoke. Left side sa smoke. Ara na sila lagi. Ay, Correct, ato lang correct. short ko. I-take ang short. Tara lang. Ay, ata, B. Niya to city. Hadlok, gisod na rin sa usa. Tinarelist po po. Nice one, Lord. Stay. Nas B. Layo pa kayo to. Di, marning sakat siya sa dry. Short. Yung kadungog ninyo! Di yung kadungog! Di na nasa short, nakadungog ko sa step. Di yung kadungog! Sige, magsaba! My bad. Kaya tato yun, nagsige kong hold sa B, ba't rin siya gawas yun, pag hawaan ako, yawa agad yung mga timing eh. Kasi mga boss of short. Oh, mga boss. Mo pick ka sa mid. Ito kaya yata. Deploying flashbang. Nay mid Ryle. Smoke ka nila. Na long dol. Ana. Long dol. Ay napatay na. Baba, push sa kwan. Tunnels. Nading. Hinay lang ha. Padung ka LT. Flashbang. Smoke. Holding ang short B kasi maka-hold ang short. Tabangan ko na yung long. Throwing a grenade. Wow, pa ni sila oy. Push ko ni dol ah. Sige, sorry daw. Ay daw. Nading man to ang isa. Nasa mid. Nay footsteps. Buang ka. Eh, mamatay ka, naramdaman. Napay ka sa, nag-scope. Dungog kayo. Scope. I like abante to. Meron, fish. Asa man na? Nas long. Ow. Nice one, dol. Patay na. Deploying Sana flashbang. lang. Napay usa. Atras mong garo. Nice one. Ganun. Suga sa tong out eh. Ninyo eh. Yan do. Ano sir, maglong ka? Tol. Dili. Bira ko. Kay akong spawn B. Same gapon sa short lang. Same gapon sa short. Bossin lang koy boss. Let's get this over with. Why? Throwing fire. Throwing flashbang. Flash long. Ako ato. Throwing flashbang. Grenade out. Wala pa sila. Dol, pwede ra ko ng behind rin. Diyan daw, kanang walk lang. Nako sa short. Holding short. Nako-undertan. Na-adre long. Blue, Ano, bro. Paday lang, Celtic. Ay, God, look. Bro. Bob, alaya ko Bob. Boss, mabiyos. Boss, are. Naagi day undertan. Usa. Shit. Siya si Shuna. Mga Push footsteps sa long. Smokey daw, short Bob. Dara. Throwing fire. Long oh. Sila ka buk. Dra. Doon ka book sa long. Tara. Odo. Are ko long, be. Ayun, naara si Kon. Ay lang dol. Nag-pick ni mo dol, basi matay ka. Tabangin lang si Bob. Jiggle ako. Wala man. Ito, gurutog B. Nice car, dol. Nice ka, Bob. Bob, switch siya, Bob. Tabangin ang long. Ako rada. Nice one. Patay ng gamin ho. Duha na lang, do. Incendiary.
Laying down smoke. Nabi na. Nana Labi? sila B. Coming. Doa ilan ba? Wala na tayo. Plus guy. Ay, ay, lag overextend kay mamatay niya tayo ang gun. Nice one. Gede window. Lindo. May Dol. paano dito. Unahan ka. This is what the trade. Yung kay Goro ba na? Sige lang. Wala Ryle, wala. Ay naisa. Ana. Short ko, short. Laying down smoke. Nag-flash na rush. Asa. Sasa. Na. Flashbang. B, B. Oh, na B. Iye. Planting. Nice one, Dul. Hold lang, Dul. Hold lang, ay lang Hold matay. lang, Dul. Makaritik. Kadut sa kadut. 5v, 3 na. Fire. Kompleto pa tayo, utilities ha. Grenade. Gamit tanaw ko, Dul. Incendiary. Wala flash, Dul. Para masud ko. Dara. Susod. Nice Patay na, one. patay na. Urot. Abaw. Urot sila. Galing, hold na ko Okay, gyatay. no kit lang, may kit. Wala. Game ka Ako na. ikit. Kaya. Okay ra abot ra. Kaya na. Gabi ha, nigawas ang pagkakini S. Uy, Ay, sorry, Dul. May gina-hold na ko gyatay. Nice one, kay. Believe ba kini? Kini Eh, nga Clyde, na. right? Ayan na, hindi na sa mugawas ang pagkakini S. Kinisi lang. Nga uwat lang mo paban mo ani after na game dol. Long ko. Pero yan na, Jarol. Throwing smoke. Baka Multiple reports, oy. Deploying Pamao, gini-Israel mo. Di ako akong gigamit. balik ko short. Kera. Na. Ano long? Wala footstep shirt pero basig na shirt. Throwing smoke. Amiya. Flashbang. na dire Ryle. Gispaban ko. Nako city. Asa man sila? Lapis. Di na Atay, na atoy. dito tayo. Save lang ta. Saan? Nice short, Bob. Na sila B eh. Pero Eto i-save sila lang B. niya. Save lang eh. Di lang, save lang ninyo. Aray. Throwing fire. Saan man na Smith? Na. Na sila B. Sige lang. Tag din na sila. Save lang ako. Na SG ba? Singganan ka na. Kuhaan ang kondol. Team 16 ihatag na ko. Beta ba? Hindi pala. Sugatan ginani mo da kay. Tag skinner good. Try. Nana to sa mid. Block. Ano? Right. Nakabob, nani mo Bob? Nasi mo right. Sige. Nakuha na yung scope to dol, nadunggan to. Oh, Suran. Allah sa'yo. change ka Bob. Lock and load. Laying down smoke. Throwing flashbang. Incendiary. Wala. Throwing a grenade. Tay, na-flash dire biya. Smoke. Tara, nisod na. Nana side. Iset sila bi. Incendiary. Na, sold na. Dito Na, ba? nalagit ki ate. Nasa window. Wala sila. Kuyo. Throwing fire. Wako yutil good, sorry Patay kay. close dra. Clyde, bantay good. Nice one, Dol. Nakasurvive pa. Dua. Throwing smoke. LT ko. Shoot, nice. Last guy. Shoot na Bob. Right side. Ah, patay na. Nice, defuse. Defusing the bomb. Ay kamo defuse na mo kit. Nako kit. I'm defusing the bomb. Yata.
Asa mo to? Ah, dito. Jando. Lupigan Patay sa kodol. Bab. Tagsara mo duwas Bab. Lagi, saon man ni doon nga mag-una mo ko pirme. Dendo. Ay, Wako yutil good. hindi madrap ang kuha, no? Grenade. Dili. Hindi Uy, yata. right click. Right click lang. Ito lang. Jando, patay ka na. Upper mid. Gig. Ah, ang kaya ta sa buo. Shit, man, yung ano? Tuyo pa ako doon para masyak po sila wa. Basta kumpul. Nag-B. Clear. Open na tong B ha. Wa sila kabaw. Laying down smoke. Mag-expect pa na silang mag-atang tas B. Akong ibiya ng mid. Fire in the hole. Patay, aninilo eh. Ay, bugto lang ito mid. Bakapi lang ang short B. Bakapi lang ang short. Stay lang mo side. Kinabit natin long. Sige. Or pwede na. Bakapan lang ang long para di mo kuan ba? Ma-choke ba? Sa short o sa long. Sige lang, wala may footstep dire. Nagid short. Short. Ayaw lang na angle ba? Ayaw lang na angle. Aral lang ka sa balik sa may kwan ramp. Sa ramp. Iyay, Ah, nasa long lagi. pasas po ang. Yan na. Ano Di mo bay pagsud. Mabay pagsud. Ano ako ni mo? Long, bantay ba? Aw, probad yung yawa. I-push mga kato dyan daw ano man. Ang binawag na short. Sorry. Ay, lagi kumpiyansa lagi. Overextend ba? Itagtangan ni mga habit na overextend. Control naman Mabang to. ako short ato. Kanang mo, extend ba ka ba si map control ba? Okay naman to yung ato. Yan na good yan. Kumpiyansa ba? Kayo lang. Nanaka sa long. Okay na tong long. Balitiman ilan nyo ba kung unsay control nyo na sa area. Kung na-control Sige. yun yung area, ay mo extend na. Duula ra kontra. Para sa ito namatay pag una. May skate take. Drapan tayo dyan daw. Sige dol. Tamat sila. Smoky good ang mid niya. Kasi makaboost ako mid, kinasala yung offer. Pati yun na to na. Ako be, makasma ko. O niya. Tudlo ka boost ba? Mas patong ko nimo. This my car. Ari ba? Dire ba? Patong. Night flash long dol. Nugget. Patong ka. Wala. Nana. Grabe. Anan lang Short eh, Nice short. short. Short bro. Ako hold sa long nimo. Patay, sandwich ka Ryle. yata eh. Ako hold sa long nimo. Natanan sa long. Short pa. Nice one. Last guy. Nas long. Still long. Island doon. Deploying decoy. Plus. Open na Gaya lang ba? Gaya lang. Nasa pit. Nas pit. I like pick. Gilang, basta din na siya makasud mo rin, importante. Basta din na siya kahuwa dira. Tara. Naskar. Ay lang lagi. Bab, naskar ka na. NASCAR. Tara. So hot. To the rescue. Nice. Nice. Gito, double up. Okay na to. Double up. Makadrop ko dol. Dropan di ka Madman. Sige dol. Lamot kay dol ah. Kisa na iki. Ako na. Bab, balik yapon bab. Mo layat ka nimo. Smoke lang yapon na mid kasi maka-smoke. Let's Kasi go. makapatay ko kuan. Kahit na dol. Nako yung pen. Nana short. Push sa mid back ako. Ito, gabihan to. Atay! Deploying flashbang. Minus 54 na dyan do. Open kay Kaslong Sige dol. Duha ka buklo. Success na dol. Mga na ako dol. Ayun, patay ka na lagi. Tara. Nana short. Napa dol. Nice Let's go. Bob. Drop.
Hindi, mo-drop na diri. Care lang. Narap. Balhin, Bob. Hey, Yay. yay. Tanas door. Kayata na ko. Tudol. Mura mo siya ko ano eh. Kayata to eh. Abi na ko malaho siya, kay kabalo siya. Ay kuha siya kabalo. Ang mato ni post pa man. Iko sa ko dala. Let's go. Throwing flashbang. Kira, Clyde. Tag Ni flash. Gilang. Incendiary out. Lagi ata yung B. Nana sila Bidol. Bidol, B. Bina. Na isa short. Throwing a grenade. Hala, reload. Pagig ko. Olok. Ya. Throwing fire. Pistol ra ko. Sunod. Ako'y gun. Reload ko. Nasa mid rail. Katay na. Di na window to yung window. Dry. Tara eh. Okay, naaluyo to. Luyo. Di sa doors. Walang off rail, nasa city. Nasa city rail off. Abi. Try. Aba? Tara, right side mo, right side. Right. Yata eh. Ni Jay. Wala, ikaw rin kita ni Do. Ikaw lang. Gilang, madaw na basta wala game extend gid. Ako smoke ka na mida. We're wasting time. Let's go. Bab. Ayun lang, Bab. Mag-short lang. Throwing fire. Me short. Ayaw, Pas kayo short. Bob, Pas kayo short. Na-short. Ting, nana short. Ah! Abi na ko ka amo. Ayun, look. Piste. Kitaan man. Kita di ko today. Iyay. Kaya lang itaan eh. Rush man. Smart ka na, boy. Piste di mo di masayal. Anti-rush lang ta. This is it, my friends. Throwing smoke. Laying down smoke. Incendiary out. Deploying flashbang. Mantay short ah. Favorite. Laying down smoke. Ato na kuha ng long Bob. Ay, short Bob. Kuha na to short niya. Palong na to mag-iong kontra. Smoke. Tabangan na to siya. Long. Yo, nakasuot naman is mid. Tara. Tara, napa. Nice short na mid. Tans eh. So na sila tans. Yawa, sorry. Flashbang. Boost daw, yellow. Tans dol. Diyan do, Piste ala one. lang. Tago. Naro kami. Una ko'y kining itilti. Nice ka. Nadrim bam. Naro kami. B, Bob. B. Nice, last guy. Flashbang. Mid, last ay diday. Ako na mid. Tunnel siguro ni. Grenade out. Tunnel, skid tunnel. Amat. Yan na tabla. Eh, 10k ko, pasabot niya dyan to, 10k. Wala siya na, kuha na yung... Mabalik na ni level 1, rank 1 dol. Papadayon man day. Squad kan 4 team siguro na. O sira nila dul. Forte. Sira nila. Ay, Gen 4 MD1. Kuadra kanang upong ra. tupong ra. Fair ang match. Gen 4 dito ko, ano, kipin na ha. Okay, fine. Tara, Eh. let's go. Grabe yan ni Niloy. Mula.
Ganado kayo. Ay, sakol! Buwang meeting sa oras sa sugdan. Alas 11 na man. Ang alas 9 sugyan, alas 9:30 na sugod yun. Dugay ka prayer kay dugay kay Clyde. Mangiisad ko. Gigi mingisag ko. Kansiran dyan oy! Autoban ba na dol or wagi ba na Overwatch na? Ano siya? Or maban? Overwatch. Ang reports Overwatch. Kato ako ganin. Overwatch to 100 score. Lo kaya tang stream mo man din ni nagkuan. Gaitom raw ang screen sa stream. Sawa. Sure. 56 minutes. Itom ratanan. Gago nga naman yung PS. Ay! Sige, mag-post dyan do ganina, oy! Ay, palapit. O, bana-bana alam ba? Mo, hunon. Nawa. Ano man eh? Itom na siguro. Fine dol, fine. Unsay map dash gapon ay Inferno. Kamo dol. Pwede. Daog mo Pwede. first Hmm. Oh, Daog. Dubong bitaw to. Nya nakambak lang nila pero unsay map? daog. Inferno, pwede. Pero no sa ta. Di, Inferno. Yawa, lukop man ng mga map. Oh, prime na tanan, no? Oh, lami atanan, prime na tanan. Bubo mo Dol. siya, naka-prime na good so less na ta kayo ng kuan. Ana mo dyan na yun. Ate, G-Enforce yan yung ato ginawa ni nato og nasiyari maayo. Tilt na siya na tilt. Ito to yung better than you. Hmm. Sakto din ang G-Enforce niya na day. Di naman kung siya kaubang gamay, abi niya. Hmm. Gamay. Na, Naigamay? Gintor man to. Ate na gamay. Nasa tayo ikaw ba na gamay? Ikaw muli tagagin siya. Dol, ang katong easy na to ba? Legit to? Di oy. Legit nga Dili. din O dili day. Buwang Dili, legit pa liga. legit. Tulog nga ta. 16k na. mahal ka legit. 6 million 600 legit. yung baligya. 600 na baligya. Nadyo gamay. Di na mo ginungutan na. Wala na Legit sold man naman. to, Dol, pero dili Nike. Ing na nakwan. Na ghost pair. Bakit? O gospel. Akong gingon dito, gospel. Legit to pero di Nike. Adidas na ng konti. Awa di na sir. Di na wrong Iyawan mo spelling. sa tanim mo. Wrong spelling. Programmer. Sa'yo pang keyboard sa baba. Yo, wawa. Ano man yun? Ano man yung office ko eh? Nakasuod na mo dol. Ah. Loading ko anak ko dol. Mangita sa makaon dol.
cute o buto ani. Paano? 2,000. Kaya tungod man siguro niya ng mga arte-arte na siguro nga wala ni mga characters sa PS. Pitchit at pitchit. Mura na pinuntahan o pikulo sila eh. Ihaw. Ay, natin streamer this weekend. Sorry. Kailangan ka minute dol. 1 minute lang, Dol. Hala. 1 minute 50. Nice. Aabot na. Twitch. I stream. Makakasoda dyan do. Praise the Lord. Nana dol. Ay, Paano po sila? Kapatay yung Twitch. Smoke! ano lagi smoker? Mga ano ko maiki. Ha? Kay, Eee. Bayan ako FPS in Inferno eh. 20 rag ako. Atay. 28, 30. Cinematic. Let's Yung have ping, action, 59, please. 60. Cinematic ganun. Hold your positions. Hindi kigihay, mangupon akong graphics eh. Throwing fire. Widescreen Bini. na kayo. Bini. May second mid. Bomb second mid. Bilin na ni Squan. Uy, hold, mag-ups eh. Green. Green na day ko ron doon. Asa itong plaster ni Ryle Balik dere? ba. Balik ba. Tabangin ko, crossfire ta Sige, direct. gati ni push ni Ras. Lolo, nala din sa side. Ay, Sus! sagli na, Bab, ginas B. Dua sila, dua. Pangatangan ra, Bab. Nanay cross. Banana. Ay, ay. Lasa mo to siya gikan. Tuyo ni mo, Bob. Ano ba? Nada ko. Try. Bob. Up. Abi na ko ni hold ka no. Hindi ko ano ko. May spelling nga ng top pragot. Yate. Kamu sa dia subos dula.
Ares ako ba mo? They're gonna wish they were never born. Kausa, bitaw ni Dol, no? Nagyan. Rush, ni Rush. Incendiary out. Ulan na niya. Napa? Nambam dito ay. Adong to be. Nice ka ba? Agto right, dun do pinaka right. Sa ulo. Dara. Siya pa sila to Dol. Lo, Atay na dumo lagi mo diya. Kanamba. Ako pick ko na, ako pick ko Close na. sa left. Nugget. Dink. Madink. Are ko pikas. Koy bahala eh. Naganay. Hala, Patay. loan ako, sorry. Ikaw talas. Gigi last. Na, top frog days is over. Teng, i-boost na ko teng sa flower potting. Gi. Remember, this is bandit country. Shoot everything that Eko eh. Now we're getting stuck right into them. Kaya multiple flash mid, Dol. Throwing smoke. Ay. Mid na mid. Atras lang, Bob. Atras, Bob. Nasa kwan. Lo. Piste. Mid. Sorry. Nakabuk ba na? Coming A. O ko bantay sa apps. Abinog na Clyde. Na ako. Kulay arch. Wait, Papatay na. Na short. Na short. naipit. Na side. Loyo please. Loyo. Lo, kilit din mo. Ano di siya likod? Fight na. B ko be. Kera Dol, ang B ko ron. Baby ka. Palit mo kit eh. Come on, chop. Deploying flashbang. Incendiary. Backlands ano? Grenade out. Okay. Aray ko be. Laying down smoke. Ups na duha, Clyde. Ato ko pit. Nayaps. Ding. Ups. G. Hala kaya ta, pistihas buang eh. Ryle ako, Ryle. Lo, piste. Pag ko Nice. liho. Kato, Dol. Dol, ay sa magpiyansa Dol. Ako palihog. Asa. Hindi, nakuha na. Na. Secure na. Na M4 dia Bob. Tara na. Pag ko niliho, kato da. Secure kwan na ba? Okay, Dol, natagam na ko, Dol. Pili ko mag-B. Yeah. Let's go. Pili ko yung boss ni Ryle. Or boss ni Mabos ka. ka? Ikaw. Ikaw lang. Ayo, di ko na. Look, kaya ta. Ala Ryle. Throwing a grenade. Smoke. Throwing a Footsteps grenade. dire, Dol. Bob. Ups Di na. ko Tanaw, na Bob. pirmi. Ups na. Oh, up. Tala, di niya namin rotate. Wapa may info gid sure. Tago na sa. Taro. Na mid. Bob, take, Bob. Nice ka, Bob. Back. Rotate. Grenade out. Ano na pesa. Magtugo Clyde. Oh, sige, bilhin ako. Boy. Na. Tabangay lang Ryle.
Okay. Binataray. Kaya ta gaduwa-duwa raman sila buhang, gaduwa raman ni sila. Nagdigol na sila tandan. Bomb has been planted. Win, Nasa may scope. offer diri. May offer diri sa library. Ako sa left, Ryle. Ako diri. Ako sa right. Alright. One more. Nadra. Wala man. Alright. Pit, bantay, pit. Nasa kwan. Pit. Stick daw, stick daw. Ikay dipis doon. Dipis. Nakikit. Abot eh. Wala lagi to. Wala. Kaya mga 0.1 seconds. Nice try. Up by ra juga ani. Roger. Go, Ito sa iyo, palit. Dando, ikon boost ka dando. Meron ka or Kira dol, sige dol. Throwing fire. Tama tol. Grenade. Nana banana na. Flashbang. Ay flashbang. Na rush B. Gay, I-flash ka ano na tubangan ako kago. Sarap to no. One mid. Asa dit ako ato mo itsa. Giatay Nani, Ryle. ang timing yawa. Gino ito yung padong beating ni Adto City. Na. Pistiha gito na yung matimingan tang yawa eh. Nada rin. Nona B rin. Ay E rin. O na madungagan ng 1 kila. Bomb has been planted. Naungot man dol. Hopper Picas. Nice ka dol. Nice pre-fire. Nga na, alin na dol. Muna pre-fire. Dry, pit. Asa to? Ah, di ko sure. Wala. Dry, likod dry. Small pit. Wala man. Nice ka. Nag-up-up. Hindi kabot. Wait tayo. Boy kid. Off na lang. Yan na lang. Patay ka na, Ray. Punch. Ay, tarong na tadol. Tarong na. Okay ram to dol wala kid. Free fire me or zala. Let's make this Reyes rain. Tama ting. Tara. Tarik plaster. Yep, tintag. Nakaon siya bumbara yatay. Baka pick ka nila. Nasa Ryle. Only. Incendiary. Nice. Lang na mid. Puta mid daghan tre. Mid tre. Naray. Nice ka. Napa dol. Napa, library. Naray. Nala side. Site na. Ay, ito, Adri. Nice. Adri, last guy, Adri. Banana. Padumid. Last guy, banana. Diyan do, tago lang diyan do. Ninja, tago ninja. Sandbag siya na. Sa mukha ni manuka. Silot karon. Lapis tina na matay na lagi ko. Awa man ni manuka. Saba kayo. May Yeah. lain. Diyan do, drop ante ka. Ayun na lang. Ala piste landal. Sa inyo
Wala naman no po. Sabwa kayo, di ko kadong. Taon sa mga. Move it, move it. Pwede na naka-interview. Flashan nila dyan do, pick banana ko. Laos ba? Ayaw, lagi dol. Ayaw, lagi ng fake dol. Flashing na. Nice na kayo dol. Baksa, baksa. Nalagi. Smoke. Naabutan ko. Deploying flashbang. Sara na kalid. Incendiary Wait lang. out. Apps, minus 55. Nagdigo na sila ng mga buang. Nagpachoy-choy na sila ng mga gatay. So, nag-stream na sila. Extreme isa. Set up sila B. Hindi na. Wala Uy, Bomb, gaga. bomb drop B. Flashbang. Bomb drop B. Ay sa kwan, A day. Fake grenade fake. Usara lagi na, mo Clyde. Dara eh. Sige, kayo ito ano naman. Gawa sila B. Low na to. Gawa, Ayaw ba? gawa banana, ay nalagawas. Di ba na ang bomb na babaw? Na. Para lang ka, sakto na, sakto na. Kana tanawa lang na. Nagi na si mong left, Bob. Kaya gina si mong left. Minawa. May na mid. Iyay. Dara ba? Dara eh. Ay, karatol. Karatol, mga ato. Nice Wala try, ka nice nila try. yat. Ay, galato na to, ma'am. Nimo. Ang kuha na to, kay di ka naratol mga to. Kuha lang, tarato ka ng control ba? Di mo siya kaigo ni mga to. Kaya nakaon na mga to. Pakadrop, pakadol. Nakatira na ba ito? Kita ka to, wala igo. Move it, son. Wala ko yung kwarta. SMG. Ate lang. SMG sa ko. Ari, Trio. I-boost di ka sa kwan. Taas. Throwing fire. Yawa, bad flash. Wala kaya tarabot ko. Hinala ko dake, mas mo ko. Basin na na. Tiyo ka sa kadol. Na, dimpos dol, naka. Laying down Bomb. smoke. Open kick ka. Dito lang sa imong spot niya. Ug mo gunfire na may dire fake lang. Hide ba, hide. Hide lang sa. Diya, dol. Ay put dol. Fake Bob. Nice ka dol. Throwing Tira na fire. si Jando, Bob. Tira. Gawas ka diretso. Tara eh. Iyay. Mas dire isa. Nice ka ba? Upper. Last guy, last guy. Di, patay na offer. Wait lang. Ayun na eh. I like pick pa. Buta lang. Ano pigay, patay kwarta. Ato na ning kuha na to, mga pasil. Save lang gid. Tanaw lang ato likod. Save ko Throwing siya. flashbang. Wala. Saan tayo mga kibuyan, Clyde? M4. Kuwato. Oh, na-save na to. Pila madaog na to ning karon porta. Change sa yellow. Be mo ni ako. Ay, daro din buo. Daro, ay man ako. Ako na Daro higit. dito. Yellow. Yan lang. Ayan na. Naras doon na buwa. Mo timingan niya mo. Alag ya. Mupalit Ilan din dal? dyan do eh. Mupalit di ka dul. Gastador kay kano. Mo bito inig kubantay ka ganya. Big spender ko. Okay. Na-proud ka. Hala. Oh, dul gay. Flash na ka. Flashbang. Wala. Wow, sa nila. Second mid guro to. Piste Second mid ka lagi. shotgun. Throwing smoke. Hindi natin post. Dagan up, tulo. Kami. Ari ko long. Kaya tawag hold sa long mo eh. Nanagit sila long. Kasi mo rotate na. Lagi.
Kaya ta naghan ay. Bina. Bro. Incendiary. Kailan ka dyan, Dok? Throwing fire. Jando. Pare ko, Yo, Kidra. Laying down smoke. Ara, saka. Sa apps ka, sud ka. Tuyok na. City. Ikaw. Agto ako. Ay, city. nice, tuhan na lang. Grenade out. Naisa close na ko. Yeah. Boss B, Bob. Boss. Dagan. Gira na, Boss. Ayaw, dagan lagi. naangusa. Ara, ubos. Nasa right. Sa ubos, oh. Wala sa right. Tira pa doon dyan ako. Nice. Banana last guy. Pick me. Tabangin ko. Nice. Sige, umatay doon. May giwakan. Uy, Puno pusil. ka dyan, mamatay ka to, makarotate to. Plan. Sige. Wala, naminaw. Atay yun. Uy, na mo ko film doon. Kit. Kit per kit. One per side. Wala na, 1A, 1B. Nang nagkit. Ako na lang get speakers. Smoke. Incendiary out. Grenade out. Grenade. Ako pit dyan na be. Grenade. Hello, peace. Ay, nasangit. Deploying flashbang. Flashing taga dyan do. Wait lang. Pick. Flashbang. Flashing. Sige doon. Pick. Na-flash ko kapiloy. Nice ka, Bob. Ryle. Smoke. Nan. Padius na. Short. Nice na. Di na sila kasunod. Throwing Ay, fire. gali, Bob. Nice. Payusan. Aga, minus 98. Ay. Headshot sa ulo. Nani long no. Mid to. Mid. Bantay si mo right, Bob. Bob, tabay ko, Bob. Nice. Nice ka, Bob. Pangot, Bob. Pang up. Lolo. Malasa ate ko. Come on, come. Shit. Matrapan ko. Diba? Ay, Drop is ni Jando go. Drop is Jando. Iyay, Palit lang na matol. sa. Yata ni Jando. Wala, Palit ginapan gina. siya, Bob. Bombar, oy. Adik. Let's go alive. Lagot na kayo, buwan ka. Kit-kiton ko ng suwang mo. Deploying flashbang. Nice. Look. Nang bomb dito, ah. Laying down smoke. Back. Buma kay gun Bob. Bumalik ko yung Balik siya. Balik. Palitan ko ni mo ka ni palit mo ko galingon ko. 25 seconds, hindi ang palit. Wala na. Throwing flashbang. I-boost na ako, Bob. Boost na ako. Flashbang. Kina. Arch ko, mag-arch ko. Ato construction, Bob. Nadari dul ups dul. Tago lang. Ay, laglihok. Grenade out. Bukan lang long. Na. Na. Gigi. Nice. Na. Minus 68. Nana sa B. 1B. Wapay bama. Wapay kita sa bama ito. Kuyugin ng mid B. Green. Nasa ka green. Kuyugin. Pair. Last guy. Oh, last two. Push Ako na yung push. only ang kuha na quad. Incendiary out. Nice. Nasa quads. G. Hey, Aray. dark. Nice. Diffusing. Ay, kamoy diffuse na magkit. Diffusing. Dua ta dul para madali dul. Builder si Jose. Valorant raman na dol. Na-blind eh ka. Na-blind ko gamay. Sorry dul. Na, doon, ipaklip. Bubuan, tuhan na eh.
Last round naman eh. Ay, wala pa din last round. Giatay. Try ka? Napay tulog. Hala, sorry. Piste. Nasangit dol. Paglayat dol, sorry. Gunitin na yung B. Naps, kanang kisig kon. Dyan do, ay lang extend kayo. Na dol, na usa dol. Deploying flashbang. Grenade out. Na usa dere. Ari ko library B. Natanan ko apps. Diba meet? Dua. Buang ka, push ka. Revolver lagi to. Ito. Throwing a grenade. Kakontra to. Jando ay nag-push Jando. Ah, kita ko Dere na. ra ko dol. Smoke. Balin ra ko dol. Nga na shoot, gatay. Gi-hold ko long. Clyde, duha na Clyde. Ato, nako sila baba. Tara bab, naman dito. Small pit. Ninabang to dong pit. Incendiary. Ayaw, ang piti po. Flash ko, flash. Short. Short, as get short. Bob, short bot, daga na. Hindi, bitaw. Stick lang. Basta na, feel ko abs. Kaya rin na dyan daw, defuse na. Buang Nice. ka. Daitahan ko na yung kayo. Ay. Go, Sa sumbuang. ulo. Sung, nanang bala nga tudaan. Nice. Chat sa ulo nun dyan o. Unsay pagtuon niya to, di ka mukha no kayo. We are out Okay. of here. Buang masaya. Nagitom ko na. Bob, ako si Bob eh. Ako sa side. Bob. Incendiary out. Hala, kaya asa. Papangil ako doon, ayaw pitagun ba? Yawa. Saan ko na? Second mid. Grenade out. Incendiary. Hala, nading to, nading. Laying down Ay, isa smoke. rin na mid. Nana sa sulong. Nana sa long. Nasa library. Nana ni Ryle. Ano ko yung ta? Library. Padong dia yellow. Library yan. Asa din, Bob? Ito, okay, go. Ito na. Try. Library. Luhang dito. Nanan. Minus Duha, 1. duha. Save na lang doon. Save na lang dul. Piha ah. Low ng duha. Pili damage stick eh. T1 may. 91 for hits, 81 1 net. One hit man, bisa 100 dulu. Tulo pag sila day. Sus. Yan. Lilit. Naso banana. Another one. Oh, please, banana. Another one. Ha, question. Ayun. Bata na dito ba yung Clyde? Move it. Flashing banana. Grenade out. Grenade. Ay, go for commit dyan daw. Jadi ako doon. Smoke. Throwing Bob, smoke. ayaw over commit, Bob. Roger that. Ay, apps ah.
Molly, Molly. Throwing fire. I-boost ka, boost ka. Yellow. Ay lang, okay na. Minus 71 na, Bob. Ayun lang, Bob. Sige, Bob. Nice ka. Nadari ba na? Offer ni, saka mid, padong mid. Duha, ay lang jud mo gawas yun. Alang isa tagay chance Last yun. game lang na. Padong Basta short, mo gawas. padong short dyan do. Basta Ayaw mo pa yan, gawas. ayaw pa yan na kay ma-prefer ka na. Ryle. Nasa sila sa kwan? Wala pa ikuan, wala pa tingog. Tagos mo. Balik lang ko sa kanay sa site. Bala na po kung ako. Save na to, sir. Bob, Hihib mo ko. Na short dyan do. mid, Bob. Tanaw, mid, Bob. Nakagid eh. Wala time, duha lang. Pag tinabangay mo, Bob. Ato siya mag-check. Nag-plan ko, gago. Ni-plant. Oh, galusot na rin. Ulo! Wait. Low na. Ala! Tay kaya tay. Ah! Anak, daw tanawa, mid. Kayata ninyong duha eh. Kira, last round. Ana ko pag tinabangay mo na nasa site. Wata ka, naglakaw pa ato dyan, do. Kay, Sir Ryle. parang tulto na nidagan ka, dili, wala na siya. Cancel to siya, no? Sige. Sa'yo pa. Pag napatay lang to na ako. Tapos pasa kalingi sa buang. Ning dako nang uwa to. Awa tong buam, matay tong gatay lagi. I'm throwing a flashbang. Look, kayata Okay, wana. na-flash ko. Gipush mo. Alo! Nana pa. Ay. Noy. Na-flash pagig ko. Siya nga. Ikaw lang. Yang Let's go, my friend. ato yun. Karita mid. Oh, grabe. Grabe. Scout. Bantay siya. Mid. Scout. Grabe. Go as a scout. Okay ba? Nadadaan? Throwing a flashbang. Nani direct. Oh, Stay. Stay gede. Okay. Shotgun deh. Shotgun dol. Kaya tuwan ako eh. Ikaw gaya banda. Sige. Tele ang palitan. Come on, let's go. Stay sa Flashbang. Bob, mamatay ka na ba? Ang bomba na mo. Dink. Throwing a flashbang. Nadia, Ryle. Kita na mo banana. Padong ko banana. wala. No, kaya talo na Ryle. Mara 73. Ups. Sa atas scout paget. Banana. Allah. Mungkin na headshot to. Mayo ka sa City.
Maya pa dyan sila sa city. Look, trash talk. Be safe, my friends. Pantay na dala. I am throwing a grenade. Grabe. Nice ka po. Napamid. Napay usa dito, Bob. Taasin mo ba? Oh, Ay. nakakita. Sila. Low na to, Kaya mid. makaroon. Ito, giat. Alam mo, grabe. Theory, di maigo, giatay. Huh? Grabe, Free Fire. What? Pabuton na nato sila eh. Labay, mamatay lagi ng banana lagi, labay nagbomba. Kay mo man na lang style, naraso dito makatang pirmi. Forward. O nya na lang ay sa labay karon papistuha sa sila. Niset up sila ba? Ara na kaskot. Low na ang ilang kuan, scout. Set upan na nato kuan daw. Flashan sana ako ha. Flashan sana ako banana. Flashbang. Grenade. Emoli daw. Oh, kaya tanay. Nasa sandbag siya po. Wala matay. Low ko, namatay. Binuang man nilang kuan. Okay? Sobra ka mayo. Mayo ba, Romot? Nai-technique ani ilang. Nai-sekreto ba? Hello. Left ba? Sige mo. Peko, B. Bantay likod dol, nana likod para miss. I am throwing smoke. Na. Push me. Tabangin. Trade fire. Sus, nagaya. Construction na. Ato B. Dagani. Nakabaw na sila. Klaruhan ni mo na gian na eh. Kinang Plant lang dito dol para natin kwarta. Nalo. Ay, piste. Uy, kabot. Dira. Ara lang. Pupo na gid. Ay, dol. Ay, piste. Wala. Counter-terrorists win. I could have made you Ano mine. ako? But no, it wasn't meant to be. And you were made for me. Go. Kalit mo sila kamay eh. May kasama city. I am throwing a grenade. Atras ka. Balik pa. Karon palagi pagi ni napita. I am throwing a flashbang. Molotov. Grenade. Kaya talo na ayaw wala na igo ang buang nagbuhos sila sa banana. Flashbang. Iyay. Diyan daw rin namin. Ala, piste. Holoy, kaya tan naman yung alin na timeline. Napaisa sa B. Care, pitob. Marag one tagsa na sila.
Small pit. Check small pit. Nakagit. Ups. Now. Nice cutting. Last player B. Di atas mga shotgun nila eh. Nice! Patay. Stack up na ba Tara. score eh? Asa maka, doon na. Palood ako, Bob. Bob, likod mo, Bob. Bob, likod mo, Bob. Out. Punita lang. Punita. E. Laban niya saya. Let's go. GG. Mura nagwa. May gamit. Sorry. Grenade out. I am throwing a flashbang. Flashbang. Grenade. Neo sa ups. Try. Nice ko. Napesa. Napeo sa dodo. Babsog to. Gusto mo rush to mid ah. Hala. What the fuck, purple? Nakagani shotgun nila eh. Ano yan, Clyde? Kaya na sakit Lo. ay. Padre Sorry. nag-reload. Tek ka ma. Oh, sa tagsa. Pati na. Kaya makasweet. Throwing fire. Na shotgun niya. Wala, grabe yan na taas. May gusto eh. Naas mo dyan. Pistig eh, agnaw. Hindi, di ka kadungo ka daw dyan do. Dul, saan mo ito na ko dul? Nilayat na sa tubangan. Nagbantay bito kong baba. Skill ka. Wala ka kadungo sa babang. Nakadungog lagi ko. Si Jeff, Oh, bitaw nag-atang. doon. Kapuya do ay. May we be safe from evil. Ang abs ba? Unya lang ako ah. Or di gani, pas nagdagan. Pamin, matay man agad. Nagyapon na dire, mag-atang ra na. Fire. Grenade out. Tagandagan na sa dambuang. Ate, binuang. Bob, nagkakito ah. Paglan ni mo, Clyde. Binuang mo ng Free Fire ah. Kibaw kung ano sila ba eh. Murag binuang kay ba? Flashbang. Push na B. Wala kaya ta offer pa din na dia. Offer na. Tabangin na to. Dali. B na. Okay, yan. Wala. Naunsa naman. Ay, kaya ta ni Jando eh. Kay kahoy Oh. man. As kambuang ni apas gigo. Throwing a flashbang. Na, city Kinsa doon. mo ibuhat? City. Wala. Duman tagpik. Asa? Coffin, nada. Dia ka-fence. Tuyo ka dadol. Sinana na dire sa. Loyo po ni mo to sa. Lagi. Nas, banana tong last. Nanagid. Sud na. Gi, kaya ra nimo. Mutanaw na. Offer na. Wala, nidagan. Nidagan. Napaka-smoke dol. Pwede mo smoke ka ng city tingali. Para may time. Ah, yes. Dias to ah. Sa baan eh, check kay piste. We must move. I am throwing a flashbang. Low, hold sa banana do. Gipo sa mid. Nawala na. Nausa ko, ana. Pasyan ako. Gipo sa mid, banana. Loy, binuang ng. Sinudo.
Luwag yata eh. Babaw. Saan ay up? Yawa, ano. Di man ka gamasin. Ato mo, baby! Na-offer sa A. Sa offer. Pag sa offer, pwede po mo ato mid. Kaya na kaya ninyo. Napay sa right side. Mga offer na sila, mga offer na bilin. Throwing fire. Throwing Ay, Sadol! flashbang. Nice, sudlan ng molly. Bita. Smoke ang city basi naka-rotate to. Grenade. Ah! Flashbang. Planting. Basa ka ba? Kami. Luyo na mo, bantay baba. Arat lang. Nasa city. Go. City. Flash daw Bob guys Usa lang ang flash. City. Ayo, layo na kaya na. Di lang akong fake eh. Nakaon ko to. Sige ko daw. Sinadya baba. Nice. Nice ka, Dol. Dali ako, good na abot. Sige. To do this. Binuang eh. Nakuha ka, Dol. Basa to. Ay, ako lang na Dolby. Si Bob lang pa-drop. Ay lang. Kahit ako? Kaya? We must move. Ay lang. Kana. Flashbang. Push sila dali. Wa man sila ng kwan. I am throwing a flashbang. Again, abot ako. Push sila dali. Molotov. Ni hold sila sa site. I am throwing a flashbang. Throwing fire. Grenade out. Throwing a flashbang. Fuck you, wang nga ka. Tanawa bi. Grenade. Tabangi ko. Ay, Yawa. Dugay uy. Gaya ni Wato dyan doon. Flashbang. Patong palagi. Gilang plant na lang dol. Marag kuan tingin dungan lang mo pag tinabang alam mo. Banana. Uy, offer. Di na ma-plant dira. Dia. Wala na eh. I-plant ka na good. Kanang nice. Bob, pwede ko pa-drop off, Bob. Ay, kasi kahit ko makadrop ko ni mo AK. Let's test those, Addison. Are they going for a GG push? I am throwing a flashbang. Fire. Bob, nani mo ba ang baba? Hala, yawa, gi-push na lang mid. I am throwing a grenade. Are they going for a GG push? Push sa sila. Hamdan ni. Na siya off. Asam na. Mid. Ambot lang asa to siya, maro ni dagan man tingali. Ano nagpatay? Di na mao ang nagpatay na karang Twitch TV gatay mo nang buwang. Smurf, maguro na. Di na smurf. Pero- Kamuso dyan do. Tara, Ay, yawa ko mo ningog. Lo, asa naman sila eh? Paano nakaabot man na siya diya? Ayaw! Ano ay, GG. Kabahog. GG na. Otak ka nilingi at... Okay, Bog. Yung shot niya paglusot. Bob, nasa luyon ni mo na, Bob. Tug tayo.
Bisa ka ito paglusot. Say, kaka naman tara eh. Otoy, binuang eh. Nga naman. GN1, GN2 ra. Ah! So, duha man tani. Ah, Gabi ha, good yata. Kusgan na, good. smart na ito. May grang kato eh. Lagi? Lagi? What time ra mo to? Basin nila tong Smurf. Feel ako, ang tinood ko na to, ang